sing ngidang pules. Sengap. Nyén kadén. Cang biasa pules, ci sing ngidang pules. Ci ngudiangang. Ci ngudiangang. Ci ngudiang. Ci cocok bungut ci. Coba ci ngomong. Ngomong apa? Ngomong apa? Ngomong apa? Sing cocok. Adi bisa sing cocok? Lah khusus tuh bibih mangku gitu. Maksud ci? Bicara jadwal kan udah mangku, cang mangku panjang udah mangku. Mangku ci nyul. Bo mangku biyen cing cie. Kéngkén cang makaukan. Mangku Wayan Sastrawan. Bebas pelan-pelan gitu. Mangku Banjul. Singkat, naik. Kunyul. Kunyul. Yén ci? Kungap. Men yén cang di mangku? Kupuk.